Los seres humanos se parecen a los animales en cuanto a que somos seres vivos que necesitamos ingerir nutrientes para sobrevivir. También tenemos cuerpos físicos que se mueven y que están compuestos de órganos. Sin embargo, nos diferenciamos de los animales en cuanto a que somos seres conscientes, capaces de pensar y de razonar. También tenemos la capacidad de hablar y de comunicarnos, lo cual nos permite transmitir nuestros pensamientos y sentimientos a otras personas. Otro aspecto que nos diferencia de los animales es nuestra capacidad de utilizar herramientas. Los animales pueden utilizar algunas herramientas, pero los seres humanos somos los únicos que podemos fabricar y utilizar herramientas de forma consciente y efectiva.